Hiko. Ar kaisa, kaisa, bro, kaisa borok na no. Bro, kaisa, kaisa kaini di. Patam na ras kaini nangsa, kaisa chuk le. Hello, bayap song Monica ni ri kiching ra nungjak tong ya. Iko mo khai baba ni mor. Chwng tabuk o moro bwskang twi no. Singo bo khojanani thanglai tong pa, nobar sisi tong thok na. Iko. Ite masa manai tongkho uklogo iko. Singo bo khojanai rok chwng parani borok bai khe tong nukha friend song. Chini parani vlog rok no norok comment khai bai di do. Tabuk chwng tei kaisa pukuro, bachai songni pukuro khojanani thanglai tongo. Aro khe kotor kotor tongkhe phunta. Khe ma khai chikon hamjakya, kotor hamjakgo. Mo ang no twlang thanai. Khe nai tongdi do friend song, chwng twi hama rok norok. Ika bai twi phrejak soka aro bo. Oro da hwnkhe oro yaphon, oro da hwnkhe oro yaphon friend song. Tei bwswk kwchala jan chwngno twlang nokho. O mwnai bo. Bo bo lengjagwi tongkha. Nwng waisa phano kok khosa phaikha yango. Chwng khe chichiri rok khe kholi, chwng chichiri kholma jaga phunukgani do friend song. Chichiri kholmani da. Mo tabuk mai rok bor paikha hwnkhe no. Chichi o mai o iko oro se mano khanai friend song hani. Hare Krishna. Ai siluk do to. Oh. Kuthuk mo mano bo. Sido tini khai, tini, tini. Nokhar negra na. Twi hablai sini do chwng. Iko na hadi. Taba ang bo habai sinai. Tata, sikang bo khoja pakai tisa malai lai phini do. Bye bye. Monica, hokai. Chwngno yang pukuro manani twi phai huda ri rok sipaiwi magana. Iko. Phare mwnai. Iko. Iko nahadi oro pukuro khojaman bwswk phunukla. Asa sikang bo kwrwi iko nahadi chalak. Yang khe chwng aro kalbaro khojamani tesa mankha ta. Juta juta kaya phailai khe yang kha bole juta ta tei kaki hinwi. Hai nwng tak juta twi khe tokon ba. Him togo. Iko bara phaimani mai mui chalai gra. Iko muya khe manya. Songkam nani nana. Iko de kotorma nai. Iko. Toktwi baja sesna belai. Tei budok. Iko muya wantru. Ha? Namo. Mokhai agura. Kisa kisa ni nana bagwi nani kakin bagwi narwkdi. Iko hayango mai chajak ri chumjak ya. Yang ang muya chwng muya lamani phai tongmani aswk khe thokka. Kwtwi. Ini chwng muya wantru se. Sikang bo khojai phaima rok khe tang norokno phunugwi maliya friends song, tabuk khe ang mai rok chai pai bari o kisa habwi tamo tamo tong norokno phunukgano. Lockdown phuru phatwi kaimani friends song. Iko sanai kaya aswk khe kotor kotor wng tongkha chwng bo kwai chaya, kwai chaya phano bo kaio. Ma bai Monica chalai mo khe koromchar mo bahaino bo agi kaimani no. Thaika ta bwthai kotor kotor koromchar ba. Iko. Mo nim tei phangsa thaijao, achaijao kha ta, iko. Pressure bwlai rok kholoi twlangnai chwng age pressure buphang rok bwswk kosto kosto khai. Omo thangkha iko friend song yango bo lebu tongo tei bo iko anaros kaisa kwlai tongkha. Mwkhra phai chini oro mwkhra bai chajaknai kirimani iko hai kaisa ma toni. Obono sap sap sini iko pressure bwlai kholgra nango bo tabuk. Musambi na nukha ba da. Ani logini borok kaimani je bosoro kaio, a bosoro no thaikha. Takla khe bwthai se kom. Iko. Nukha da, omo thaisa le wswng khana khagwi si twlang thangma chao na kaisa. Jamni rok tongwi, iko jamni buphang tongma tongma tei bangma naisong kaima. Ai tamo twi sarok jak sokna bwla twi kwsarwi tongkha bwla. Current switch nai phailai yang ha. Selo machine ni. Twi. Kwlwi de thok kwra. O Monica na phatwi kwlwi de thok kwra hwmale asa saya ble. Ang bo waisa phano phatwi rok kholjak ya khuta. Sub saya ba mo pina rina bagwi se. Phatwi kholna nai tongo. Sub sahor ya kwlwi de thok kwra hwmani. Monica no swnghormani se sahor ya kwlwi de thok kwra hwnwi hinkhe baksa borok kaitor sao tei buphangni phatwi hinkhe kisa kwlwi si thogo hwnwi hinkhe haiphano ang kwlwi no kholka waisa phano kubo kholya swbo chaya ba. Hinkhe friends rok norok no ang kaisa share khaiano do mo si sini ko kaham khai bolong wngwi tongo omoni mung khai chwng khai to thaitop no moniya kho sab sabo sini o thaitop no ano kisa comment khai sapai de do moniya kho mo tabuk. Buma bwsa walai tongkha nai phiduk. Hiko. Aro kaisa, kaisa, bro, kaisa borok na hano. Oro kaisa, oro kaisa kainwi di. Patam na ras kainwi nangsa kaisa chuk bole. Iko latha twijak na hadi. Yang masa. Friends, chwng diborsani bagwi se thangma ba teisa haini hai Agartala kiphilna bagwi rwana rwlai tongkha. Chai ten thangsinai da, non toni kalangwi. Hadi. Tata ridi. Tata hindi. Hadi tata. Hadi. Me. Ai nung thaisuk jaya di ba? Hadi thaisuk janani. Bai phaikhe bai bai. Wngkha ang nini bagwi thaisuk twi phaini da. Thaisuk. Thaisuk chanai na. Wngkha, sadi maya kon thangkha do, tata. Tata khaidi. Tata. Di, tabukha nini bai thangsinai. Phaidi di. Iko nini bai thangnai, iko nini bai phaidi. Akol. Tasingke nwng tangwi bamjak ya han, karjak kha tata. Iko thangkha, iko, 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 iko. Iko tangwi jena asumsa camera manak wngwi thango. Tabuk khe nini kakano nwng scooty o ri rohor maya diba? Nini saba khosa. Chwng ar anai kha bwle tasingo. Tungmani, tungmani, umma. Cholo. Iko thana bagwi rwana rwlaikha chwng Monica no, hwnkhe bini nogo tonwi kwlangnai, bo nogo kisa berainai phone, hwnkhe bini nok tola twino chwng thangwi tongmani ba. Toni kalang khai ko aboni bini nok iko Monica ni nok. Aw, thaning kha. Bini nok bai si nok gana sasa se bo kisa berai thang si ta. Khe to mai porna jora ba joto. Friends, chwng tabuk khai haino hai Agartala o back khailai tongkha. Nahadi tabuk satung bo aswkno chiring chiring, tabuk sarikni 3:30 baji tongo. Haiphase aswk kaino satung camera rok phurchajak se wngwi tongsio satungni bagwi. Tungmani, tungmani, tini chwng aswk kai doi bo ma thangkha, tamni hinkhe Isirino ayango teisa tuition rok tongo, Sunday phano bini drawing rok, dance rok, haini bagwi chwng aswk kaino doi ma thanglaikha. Friends, chwng tabuk khai parani kiphil twi tei kaisa jaga o hapkha. O jagani mung wngkha Lembusora Mango Garden, jotono sai mano. Hinkhe para lama se, chini para lama se, hinkhe ba chwng bo Isirini fruits rok bo kwrwi kha, hinkhe ba local thaichuk ba pai twlang siwano hinwi bagano habwi chwng tabuk thaichuk rok kisa pailai sinai. Hinkhe parani hoite phaimani chini bag bo kotor kotor, chwng kunu bagan rok guriya. Iko tabuk khai chwng thaichuk paina nailai tongo, paikha. Banana mango hwnmani kolok kolok abo bo paikha, tei kisa kwthwng bo paikha. Gai norok bo haino o rogo thaichuk rok paina phai mano, tei local bagan rok bo berai di hai di bana friends song. Belai no good news. Ang Isirino tuition o twlang sani nahadi. Isirini papa bwswk naithok kai muya khuka. Iko muya 5 kg khukpai kha bo, oro 5 kg chwng tubumani tini. Khusi wngkha nogo phai muya khukjak, tabuk khe ang songsinai. Chwla phano muya khukna rwng hai da friends song, norok ano comment khai sabai di do, muya khukmani bahai wngjak kha. Friends song, ang mamui songwi mai chama rok kai to phunuk liya norokno. Ani Isiri hwnkhe to saka o si thangjak, bini toini birthday hinwi. Hwnkhe cherai ba birthday o thangjak, hwnkhe birthday bo aswk kotor ya, just haino cake simi ni rao, cake bo chikon sasa bintu cake si rao bo. Torwi bo thangkha hwnkhe ba tei ebo exam aswk celebrate kotor rok khailai liya. Hwnkhe Isirini simi no phaidi hinwi borok cherai bai cherai cake ralaikha. Hwnkhe friends song, norok ani tinini vlog no bahai wngjakha, norok like, share, comments and subscribe khlainani ta pok paidi. Hwnkhe ani vlog tinini bagwi orono pairwi risiwano, hor kaham. Haino hai malainai next vlog o, tata.